Fief Dinja, dee ekj wensch, daut ekj dee jewist haud, ver dem Befrieen un ver Kjinja han. Von daut well wie vondoag vetalen. Vondoag woa wie nich soo sea räden äwa waut ons de Bibel hia sajcht, waut ons de Bibel doa soo sea sajcht. Vondoag well wie dolla von wesse Woarheiten räden, waut wie uk doawäajen bestädjen wudden kjennen met de Bibel. Un dit sent sea wichtje Dinja, waut wie hia soo wellen äwagonen vondoag. Un daut, wan wie dise Woarheiten to rajcht to hoolen kjrieen, daut kaun Ehes endren, daut kaun Famieljes endren, daut kaun Heims bloos eefach gaunz nie moaken. Dee kjennen nie jebuaren woaren. Aulsoo, toom jlekjlich sennen, toom daut wie kjennen em Himmel nenn, dan brukt daut, daut wie von nieem jebuaren woaren, nich soo? Un krakjt soo brukt daut uk, toom daut wie kjennen eene jlekjliche Famielje han, daut de Ehe nie jebuaren woat. Un woo kjenn wie daut doonen? Vondoag well wie von dise fief Dinja vetalen, woo daut to doonen. Wan wie nich de äwareene Sproak räden, dan kjenn wie ons bloos eefach nich vestonen, nich soo? Soo wan du enne Famielje, wan ekj mie nu met wäm befriet haud, dee ekj de Sproak nich kunn, waut dee räden deed, dan woo wudd wie ons soo goot kjennen vestonen? Ooda wan ekj mie nu nich mol proow de Sproak to lieren, woo wudd ons daut gonen? Wudd wie ons soo kloa vestonen kjennen ooda wudd wie nich kjennen? Daut wudd nich soo goot oabeiden, nich? Un soo krakjt fa dit well wie ons een Varsch läsen, un dit es eemol een Takstvarsch, waut wie ons wellen nämen. Wie wellen bloos eefach om dis Varsch sien gonen. Na, wie kjennen nich aule bestädjen met Bibelvarschen, oba dit jeit dolla nich soo sea om Jeistelje, dit jeit dolla om, woo jeit Ehes to raden, woo jeit daut, daut doa nich soo väl Divorce sent. Dit jeit om een Buak, waut sikj nant De fief Leefsproaken. Veleicht han wesse doa aul daut jehaut, daut see daut han äwajeläst, un wan see nich han, dan rood ekj junt too, daut jie daut woaren. Ekj well hia von daut vondoag wesse Dinja räden, oba ver daut well ekj een Bibelvarsch läsen ut 1. Johanes, Kapitel 3, Varsch 18. Daut sajcht doa dit: Kjinja, lot ons nich met Wieed leewen, noch met de Tung, sonda enne Dod un Woarheit. Aulsoo daut sajcht, wie sellen ons nich bloos leewen met Wieed, oba wie sellen ons leewen en Dod, eefach soo aus wie daut doonen. Nich bloos sajen, oh, ekj leew die, un doch nich daut doonen, nich soo? Wie wellen hia soo bosich en daut nengonen, wäajen de Tiet jeit soo bosich, un daut sent soo väle Dinja, waut ekj hia well äwagonen, soo daut wie daut kjrieen. Oh, ekj hop, wie kjrieen daut aula. Wan wie dise fief Leefsproaken nich kjanen doonen, dan es daut krakjt soo, aus wan ekj hia soo nu wudd Chinese räden to junt, daut wudd junt soo weinich halpen, wäajen jie daut nich wudden vestonen kjennen. Un soo dan, toom daut ekj junt kaun toom Nutzen sennen, dan mott ekj uk de Sproak räden, waut jie vestonen kjennen. Aus aundasch wudd et nich halpen. Wäajen waut wudd jie doa lieren? Un krakjt soo es daut uk met dise fief Leefsproaken. Wie motten dee kjanen lieren, toom daut wie kjennen to onsen Partner räden un daut wie kjennen to onse Kjinja räden. Un soo, dit tweede Mol räd ekj uk äwa Leew, oba nu, doa räd ekj dolla von de biblische Leew. Doa räd ekj von de Leew, waut wie en Reema Kapitel 5, Varsch 5 finjen. Doa soo rät daut von de Leew, waut doa en ons Hoat nenjegoten woat, wan wie wadajebuaren woaren. Un soo, doa rät daut von dee Leew. Un daut es, soo aus ekj daut sajen deed, Leew es Tiet, Leew es uk strofen. Un daut wia nich Hugs un Kisses. Un daut es, waut ekj doa soo räd. Vondoag well ekj meist krakjt daut Jäajendeel gonen. Mie woat uk lota aunjerät, wan wie kjennen noch wieda räden äwa daut. Un soo, wie wellen vondoag wieda, vondoag well wie äwa daut dolla, nich jeistlich. Wäajen de jeistliche Leew es krakjt daut, waut ekj doa soo dan en dän Thema dan haud. Dit, waut wie vondoag han, daut es dolla bloos eefach, dit jeit to brucken soogoa fa soone, waut nich jeistlich sent. Von dee Leew, waut ekj latst räd, daut wia bloos fa soone, waut doa wadajebuaren sent. Dee kjennen dee Leew han. Aundre kjennen dee Leew nich han. Dise Leew, von waut wie vondoag räden wellen, dee jeit to lieren, dee jeit to doonen, onen daut du een Kjint Gottes best. Soo, von dee Leew well wie räden. Soo, dit es mäajlich, daut een jieda eena dise Leew kaun doonen. Ekj saj nu nich, daut et es eene Leew, waut wie wellen bloos nämen, oba waut wie kjennen doonen. Un soo, vondoag dän Dach ha wie, wie sajen, wie leewen onsen Truck, ons Hus, soo aus wie räden von, okay, ekj jleew aun Truck, Hus, Beem, Graus, Tieren, waut finj wie aules, waut wie sajen, wie jleewen daut. Na jo, wie Dietsche sajen daut veleicht nich krakjt met dee Wieed. Wie jleichen disen Cedar sea, ekj jleich jant, ekj jleich daut. Un dan doano saj wie to onse Fru, ekj jleich die uk. Un dan saj wie to onse Kjinja, wie jleichen die uk. Un wie sajen, wie jleichen de Chips, wie jleichen de drieeje Kuaken. Waut nich aules hab wie, waut wie sajen, wie jleichen daut. Daut jleichen, daut bruck wie, daut es daut selwje en ons Kopp aus leewen. Un soo, wan daut noch nich aules toop ons derchenaunda moakt, waut daut dan? Un soo, ekj denkj, wie haben soo väl Dinja. Un soo, dit hab ekj uk krakjt von ut daut Buak häa, de fief Leefsproaken. Un soo, ekj wudd sea iernstlich die toroden, daut du daut woascht äwaläsen. Oba ekj hop, du kaust hia soo nu eemol daut pausen. Un dan saust du, oba wacht, du ieescht die ne Bliestoff un een Papia holen. Un dise Dinja, ekj wudd sea Moot toospräakjen, daut du dise, die woascht die dolschriewen. Soo, ekj well nu de fief Leefsproaken doa oppnanen, waut dee sent. Un dan well wie dee eenselwies äwagonen. Ekj hab hia soo, de ieeschte, daut es Aufdeenst. Daut kjenn wie veleicht nich vestonen, waut meent daut. Oba daut es ne Oabeit doonen. Soo, daut es eefach, jo, to vestonen. Daut es waut daut es. Aufdeenst, daut es ne Oabeit doonen fa dän Partna, waut fa dän Partna ne Leew wudd sennen. Un lota woa wie dolla eenselwies doa nengonen un dee dolla erkjlären. Numma twee es ermootjende Wieed. Un dan Numma dree es een Wieet Tiet. Aulsoo daut es eene Tiet, waut wie jäwen, waut doa werkjlich wieet es. Daut es soone Tiet, waut wie nich Jedult es. Daut es eene Tiet, waut nich Jedult es. Daut es, toom Biespel, ekj woa daut hia kort eemol sajen. Wan ekj wudd nu met een 2-joaschet Kjint toop, wudd ekj Baul spälen, dan, un ekj well daut lieren, nu dan mott ekj dit, schmiet dän Baul mol hia han. Nu, jo, jo, du kaust daut, good job. Soo wudd wie dan veleicht sajen, nich, goode Oabeit. Jo, du kaust daut, un dan wudd ekj dän trigjschmieten. Un soo, daut es eene onjedulde Tiet. Oba wan ekj doa aum Phone sie, ekj phone veleicht un dan schmiet ekj dän Baul doa han, dan es daut eene jedulde Tiet. Dan jäw ekj nich de onjedulde Tiet. Dan hab ekj miene Jedanken sest wua un ekj proow hia dit to doonen. Soo de Numma dree, daut es de Wieet von Tiet. Numma vea es aunschieren. Jo, daut wie wudden ons noch mol opp de Schulla foten, wie wudden de Kjinja opp de Schoot hoolen. Soo, dit jeit nich bloos fa Ehelied, oba uk fa Kjinja. Un fief es Jeschenkja. Un soo, dit sent de fief Leefsproaken. Na jo, daut jeft Bieekja von de 101 Leefsproaken, jo, von de 101 de veschiedenste Leew, waut wie kjennen däm Partna jäwen un soo. Oba de Schriewa, dee sajcht, en siene 30 Joa von Counseling haft hee bloos fief Leefsproaken jefungen. Doa sent bloos fief, nich 101 un soo wieda. Un soo, nu well wie to dän ieeschten Punkt erkjlären, well wie ons eene korte Jeschicht, well ekj junt hia soo äwaläsen, waut dee uk jeschräwen haud. Ekj woa daut veleicht nich krakjt soo han, soo aus dee haft. Eenje woaren daut veleicht bäta weeten aus ekj. Oba ekj haud daut hia mol äwajehorcht un daut wia mie sitten jebläwen. Daut wia eene Jeschicht von dän Buakschriewa selfst, dee hee deeld daut met. Dee säd to siene Fru, väl mol een Dach, daut woo hee ar leewen deed, un woo väl see meent to am, un dän Dach sajcht dän, een Dach sajcht dän siene Fru: Wan du mie leewen deetst, wurscht du mie jeneiw noch mol halpen. Soo dit sent, dit soo, wan hee, na, de, woa ekj hia noch confused woaren, oba dit sajcht, soo, wan hee daut jewist haud, daut daut eene Leew wia, sajcht hee, dan wudd hee doa soo han twee mol een Dach garbage rutjedroagen, wan hee daut jewist haud, daut daut eene Leew wia, wan hee ar halpen deed. Aulsoo, eenje, dee sajen, Leew es bloos aunfoten ooda soone Dinja, nich? Ooda een Kuss jäwen. Eenje han daut soo to hoolen. Oba soo aus wie väajet Mol aul hauden, daut Leew, daut es Tiet. Un daut wudd krakjt hia met dis ieeschten Punkt metgonen. Disen siene Fru, dee well han, hee saul oabeiden uk fa am, soo daut wudd met de Oabeit toopgonen. Soo, see saul noch mol ar halpen, veleicht noch mol een bät halpen oppwauschen, veleicht noch mol garbage rutdroagen. Un soone Dinja. Un soo, un hee docht oba bloos emma sajen: "Hey, ekj leew die, hey, du meenst soo väl to mie", aul dit. Wan hee dit wudd sajen to dee, dan daut wia fa am Leew. Un oba ar wia daut nich Leew. Ar wia daut Leew, wan hee noch mol jinkj garbage rutdroagen un hee deed noch mol een kjlien bät wudd methalpen. Daut wia fa ar ne Leew. Un soo, hee kunn daut nich vestonen, wäajen am siene Leewsproak ne aundre wia. Hee docht, aus am siene Leewsproak wia Moot moakende Wieed un sajen: "Ekj leew die, du meenst väl to mie." Am siene Leewsproak wia dise ermootjende Wieed, de Numma 2. Daut waut siene Leewsproak wia. Oba hee brukt dise Leewsproak aun jane Persoon. Soo, waut wudd junt daut halpen, wan ekj nu docht, ekj leew, jie kjennen Enjelsch, un ekj wudd hia bloos Enjelsch räden, daut wudd junt nich halpen. Un oba ekj jleew oba, dit es june favorite Sproak, wan jie dee nich mol vestonen kjennen. Soo daut es waut dis Maun deed. Hee docht, daut äare Leewsproak wia ermootjende Wieed, un werkjlich wia daut oba, daut see jlikj, daut wan hee ar halpen deed. Un soo, doa seenen wie daut en Numma 1. Wan wie noch mol doonen gonen bät halpen met Dinja, dan daut es, meent fa dee väl mea. Fa miene Fru perseenlich, see räakjent daut sea väl, wan ekj ar wudd noch mol eemol gonen wudd een bät halpen. Ekj wudd veleicht gonen Kjinja een bät schekj halpen met boden. Ekj wudd Dinja doonen, wan ekj ieescht tus wia von de Oabeit. Na jo, eent well ekj hia fuaz kloa moaken. De Bibel lieet, de Frues sellen de Husoabeit doonen. Soo daut es nu nich rajcht, wan de Fru bloos nuscht wudd doonen derch dän Dach un dan, wan de Maun no Hus kjemt, soo nu doo du noch aules. Soo daut wudd onbedinjt nich rajcht sennen. Oba daut bodat nich, wan wie Mana noch mol een bät gonen methalpen. Veleicht well wie schwind bosich wajchfoaren un wie setten doa veleicht un sajen: "Fru, spood die mol, spood die mol, moak mol schwind Kjinja reed." Un oba wie doonen doa nuscht met. Soo wan wie dan, wan äare Leewsproak es de Aufdeenst, soo daut meent, aus wie gonen oabeiden. Wan äare Leewsproak daut es, dan woa wie gonen dee halpen, un dan woat see sikj soo jeleeft feelen, un wan jie schwoa reed sent toom foaren, daut äare Leewtank, dee woat voll sennen. De Schriewa rät väl von de Leewtank. Hee haud daut mol wua von een eldren Maun jehieet un von doa aun haud hee daut emma jebrukt. Un ekj well daut hia uk brucken en dit. Ekj meen, daut es een sea wichtjet Dinkj. Soo, wan wie woaren doa nu seenen, daut wie woaren de Leewtank volla moaken, dan woa wie daut bäta ons om sikj vestonen kjennen. Soo, de tweede, ermootjende Wieed. De Jeschicht von een Lied, dee sent 10 Joa befriet. Waut de Maun well noch mol jeloft sennen, un de Fru muak daut nich waut ut. Bie dee wia daut nich de Leew, dee well Tiet han. Aulsoo, dise Lied, daut wieren junge Lied. Un see deeden, de Maun schauft sea. Dee schauft von tiedich bat lot. Un see hauden fein Jelt, hauden een schmocket Hus, hauden niee Foatieja, waut nich aules. Un dis Maun, dee schauft sea, wäajen hee, am siene Leewsproak wia krakjt, aulsoo, woo weet wie, waut siene Leewsproak wia? Na, hee schauft soo sea un hee jeef aule Dinja to siene Fru, wäajen hee well han, siene Fru saul daut aun nuscht fälen. Soo waut wia siene Leewsproak? Daut wia, hee jlikjt Jeschenkje, hee jlikjt, daut daut krakjt fein aules wia. Soo wia sien, nich? Oba de Fru, dee jlikjt daut nich. De Fru sajcht: "Waut halpt ons aul dise Dinja, wan wie kjeenmol Tiet toop han?" Soo waut wia dise Fru äare Leewsproak, daut finj, soo wie dan gaunz kloa, daut see jlikjt Tiet. Un wie wellen doa een bät aungonen, waut es Tiet, doa well wie boolt aungonen. Doa well wie en de dredde. Oba waut siene Leewsproak wia. Hee well noch mol han, daut dise Fru, siene Fru saul am daut lowen, woo schwoa hee schaufen deed. Daut hee sikj meist krakjt krank oabeid fa ar. Un oba de Fru deed nich. Un soo, hee jlikjt uk de ermootjende Wieed to hieren. Daut es waut siene Leewsproak uk wia. Hee jlikjt de ermootjende Wieed to hieren. Un soo nu daut dis Counselor, hee jeft dän Maun, sajcht hee, hee doot mol diene Fru aunfangen, emma Dinja to lowen. Un dan hee fangt dan aun. Hee loft siene Fru Dinja, woo goot see äare Oabeit deit. Un emma wada sajcht hee, woo hee daut jlikjt, waut see aules deit. Un daut moakt oba nich eene Endanis. Un dan sajcht dis Counselor to de Fru: "Doo du daut selwje, doo du uk dien Maun, saj dän, woo väl du daut räakjst, woo schwoa hee schauft, un daut hee aules en Hus brinjt, daut hee de Bills betolt, un daut hee buten de Yard rein helt un aul daut." Un see deit daut. Un een Moonat wieda, dan rät dis Counselor wada met an. Un frajcht hee dän Maun: "Un woo deit et?" "Oh, hee feelt sikj bloos soo jesäajent, hee es soo mootich, soo scheen, aus et noch nie nich ea es." Un dan rät hee met de Fru un sajcht see: "Na, oba daut haft nich waut jedonen." Na jo, see kjrieen nu väl mol een Dach jeloft, oba doabie, see han kjeene Tiet. Daut haft nich waut enjehoolen. Un doa woat dis Counselor aun, daut hee haft de aule beid deselwjen Rot jejäft, oba de Fru äare Leefsproak es sest waut. Un dan font hee dän Maun un dan sajcht hee: "Kjikj mol, ekj weet daut, daut ekj hab die de orrajchte Leefsproak jejäft fa diene Fru. Doo, äare Leefsproak es, dee well nich bloos ermootjende Wieed, dee well Tiet han. Dee well nich bloos jeloft sennen fa Dinja. Dee well noch mol, daut du saust die dolsaten met äa toop." Un soo doatoo well wie noch en eene Jeschicht aungonen, om de Tiet erkjlären. Soo, dise Fru, see well han, de Maun saul sikj dolsaten met äa toop un bloos mol eefach vetalen un nich bloos aun TV sennen ooda aun Phone sennen. See well Tiet han, daut see sikj kaun dolsaten un vetalen. Un daut brinjt ons to dise Jeschicht von de Lied, waut doa 30 Joa befriet wieren. Un waut de Fru doa han kjemt, waut dise Lied doa han komen, de Fru moakt daut fuaz kloa, daut äa fält daut nich aun Jelt. See hieet daut emma, aulawäajen de mieeschte Ehelied, dee han Trubbel wäajen Jelt, oba sajcht see, dit es nich äa Faul. De Maun deit Unkas moaken, dee deit oppwauschen, Flua wakjen, dee deit Graus heiwen, un soo, dee deit meist aule Dinja. Wäajen waut? Wäajen see doonen aule beid utoabeiden. Un de Maun wia emma ea tus aus de Fru. Un soo, un na, see wieren aul 30 Joa befriet, soo dan weet wie daut meist von am han see aul nich Kjinja tus. Oba de Maun kjemt no Hus, dee moakt Äten reed, hee haft daut Äten reed, wan de Fru no Hus kjemt, äa Mieschentiet. Un hee denkjt soo, hee deit aul dise Dinja, om siene Fru Leew bewiesen. Un hee deit de Flua wakjen un aul dee Dinja deit hee. Un de Fru, dee feelt sikj soo, see doonen emma eent dautselwje un daut halpt bloos nuscht aun. Un de Maun, dee weet nich, waut hee noch mea kaun doonen, om daut siene Fru mol saul mootich sennen. Hee deit aul schia aule Husoabeit un hee well mol han, siene Fru saul mootich sennen. Oba daut Dinkj wia, daut wia nich äare Leefsproak. Weet jie, waut wie emma doonen, es wie kjikjen, waut wie jlikjen, un dan daut jleew wie, daut woat de Näakjste uk jlikjen, oba daut es aundasch. Soo, wan miene Fru nich daut jlikjt, wan ekj wudd de Oabeiten aula doonen, see leewa de Tiet well, see wudd mie nich halpen, wan ekj aul de Oabeiten doo. De Leew Dinkj wudd nich volla woaren, dee wudd bloos ladja woaren, wäajen dee kjricht nich, waut dee well. Un soo daut es waut hia wia. Waut see han aule beid jesajcht, waut äa Trubbel es, dan sajcht de Counselor, waut see dan nu sellen. Un aulemol, wua see sikj dan eenich wieren, de Fru sajcht: "Wan du die woascht Tiet nämen, von nu wieda woa ekj emma Äten moaken un oppwauschen." Un de Maun, dee säd, fa am wudd daut eene Leew sennen, wan see noch mol wudd daut Unkas reed han, wan daut see daut wudd reed moaken. Un daut see wudd oppwauschen. Daut wudd fa am aul eene groote Leew sennen. Soo de Fru sajcht dan: "Von nu wieda kaust du soone Sorj sennen, du Eva, du doascht nich mea oppwauschen, daut woa ekj doonen." Un de Maun sajcht: "Von nu wieda woascht du 15 Minuten em Dach gaunz vesechat kjrieen en undivided time." Soo daut es eene Wieet-Tiet, aulsoo daut es nich eene jespeelde Tiet, daut es eene onjespeelde Tiet, wua wie daut nanen. Daut es eene Tiet, waut doa nich utenaunjescheit es. Soo aus ekj ieescht aul säd, daut Wuat, daut wia, daut es gaunz doa. Un soo, daut es, waut see doa hauden kloa jekjräajen, un een Joa wieda räd dee wada met äa un eene Tiet lota. Un dee säd: "Herr, oh, hee es soo scheen aus dee noch nie nich wia." Noch eene korte Jeschicht well ekj met, doa wia een Maun, dee wia 17 Joa befriet jewast un dan lota sent see uteneen jegonen. Un dan kjemt dee hia uk no disen, un de Counsel deit dan räden met disen Maun. Un opp eemol sajcht hee, recht hee sikj soo aun un sajcht hee: "Nu woa ekj en, waut von Onschult ekj sie." Un dan fruach hee: "Oba waut meenst? Wuaha sajchst soo?" Un dan sajcht hee: "Wiels nu sach ekj daut, daut miene Fru, dee kjeem emma von de Oabeit no Hus. Un dan säd see daut, woo dee doa soo haud, woo jana doa haud, un daut doa wieren bloos emma Trubbels bie de Oabeit. Un de Fru deelt am daut emma met, un dan sajcht hee: "Na, dan daut es dit un daut es soo, daut mol daut no een Manager brinjen, no däm waut daut aunleiden deit, un dan daut doa mol trajchtsträakjen, daut doa aula foadich moaken." Näakjsten Dach kjemt de Fru wada un vetalt am deeselwje Jeschicht. Un dan fruach hee: "Na, deetst daut, waut ekj die jistren säd?" Un dan sajcht see: "Na, ekj kaun nich." Näakjsten Dach wada deeselwje Jeschicht, näakjsten Dach wada deeselwje Jeschicht. Un disa oajat sikj, daut siene Fru nich mol sienen Rot aunnemt. Weetst, foaken wie Mana, wie wellen bloos emma fuaz Rot jäwen un nich horchen. Oba dise Fru, wua see no sieekjen deed, daut wia no Tiet. De Maun sull bloos mol horchen. Dee sull goanich Rot jäwen. De Maun sull bloos mol horchen. Weetst, wie Mana wellen foaken bloos emma fuaz Rot jäwen. Wie haben kjeene Tiet. Dee sajen em Jlikj derch, wie horchen mol 17 Sekunden, ea wie wellen eene Auntwuat jäwen. Un weetst, doa mott wie ons aun eewen. Un dit jeit, soo aus ekj aul säd, dit wia nich eene jeistliche Leew, von waut wie räden. Soo, wie kjennen ons daut lieren, noch mol horchen. Un daut es eene Leew fa de Persoon. Un de Leew, dee wausst derch daut wie noch mol bloos sitten un horchen. Un soo, doaderch wort dis Maun en, daut siene Fru, dee haud bloos wult han, daut hee sull mol horchen no äare Trubbels, un daut es aules. See wull goanich Rot, bloos dee sull mol doa sennen toom horchen. Wan see haud kunt daut doa aun schaufen, daut wudd jeendat han. Okay, wie gonen nu wieda. Nu woa wie een bät räden äwa Aunschieren. Un hia hab ekj junt bloos nu eene Froag. Hia hab ekj nich eene Jeschicht too, oba ekj hab hia eene Froag fa junt. Wan jie wudden irjentwua enne Staut gonen, ooda jie foaren doa, un jie wudden doa soo veleicht eene 80-joasche Lied seenen, dee gonen doa, un dee kjikjen sikj soo mootich toop un hoolen sikj de Henj toop. Waut wudd jie doa aun seenen? Waut wudd jie sajen? Wow, dee Lied, dee jlikjen sikj un werkjlich, daut es to seenen, wan dee han sikj de Haunt oppjefot un dee kjikjen soo mootich, weetst, daut es eene Leefsproak, daut es Aunschieren. Onse Kjinja, wie han nu fief Kjinja, wie sent sea dankboa doafäa, oba wie han een poa Kjinja, dee äare Leefsproak es Aunschieren. Wan ekj mie Tiet näm un ekj sat mie dol un ekj hool dee opp de Schoot, dan, daut feelt sikj dee soo, daut räakjent see soo väl, dan woa ekj boolt en, dee sent nich mol soo frakj. Soo daut es, wan de Leeftankj voll es, dan woaren dee jehuarsoma sennen. Oba wan de Leeftankj gaunz ladich es, daut es krakjt soo aus wan de Gas aula woat em Foatich, dan motst du dee boolt schuwen un daut es schwoa un du weetst nich woo wieda un du kjeemst äwasch un du kaust daut schia nich doa oppschuwen, de Koa. Un soo es daut, wan wie de Kjinja un de Fru ooda de Maun, wan dee sellen met eene ladje Leeftankj gonen, dan mott daut nu jeschowen un daut jeit nich un du kaust brellen un waut emma du west, dee woat nich volla woaren. Soo waut wie motten es ons dan kjikjen, woo es de Leeftankj. Un soo, wan wie daut nu wudden seenen, nu sent wie eene junge Lied, nu woa wie krakjt ons opp daut selwje, nu woa wie ons nu mol daut Jäajendeel bekjikjen. Doa sent wie eene junge Lied, han sikj veleicht een poa Joa befriet. Un de Maun, dee jeit wiet verop, un de Fru kjemt hinjaraun met de Kjinja un dee brellen sikj om sikj trigj: "Hia, go mol doa han. Hey, hia, nich doa aum Highway nopp rannen, veleicht, ooda woo emma, nich?" See brellen sikj doa trigj. Sitt daut nu Leew? Daut deit nich. Woo väl schmocka wudd daut loten, wan de Maun un de Fru met äare poa nate Kjinja, see hauden sikj aula de Haunt jefot un see jinjen. Un besonda wan daut äare Leefsproak wia, dan wudd de Tankj voll sennen un dee wudden goanich romrannen. Soo väl mol Kjinja rannen rom, wäajen see muchten mol aunjeschieet sennen. See muchten äaren Voda, äare Mame enne Haunt foten. Oba no, wie han nich Tiet, wie han dise veleicht aundre Dinja, waut wie wellen, nich? Un soo, de Leeftankj kjenn wie oppfellen, met wan wie dee enne Haunt foten, wie foten dee veleicht aum Schella, un wan dee dan noch daut näakjste jlikjen, ooda daut twee, dree, dee ermootjende Wieed, wie foten dee opp dän Schella un wie lowen dee, waut dee han jedonen, dan daut moakt de Leeftankj voll. Veleicht gonen june Kjinja no de School un dan komen dee no Hus un dan opp de Koaten, wua daut dan bowen es, waut dee han jedonen. Veleicht saj wie: "Wuarom kaust du nich bäta doonen hia soo? Näakjstet Mol mott daut bäta doonen. Un wan daut nich, dan jeft daut äwajestrakjt." Jleew jie, daut es de Leeftankj voll moaken, un daut es krakjt soo aus du spekjst doa unjen met een Schruwendreia aun un de Schilt ladich. Daut es waut daut es. Wan wie dan sajen: "Hey, du hast nu aul soone Numma? Weetst waut? Näakjstet Mol woa wie toop sennen to schaufen, daut du noch bäta woascht kjennen." De selwja Rädna, dee haud eene Bootschoft, wua dee uk räd äwa Kjinja, de Leeftankj voll moaken. Un hee rät doavon, wan dee äare Leefsproak es ermootjende Wieed, dan sajcht hee, well wie nich, wan dee sellen ver dee uk doa unja de Bosch haben, dan wan dee schon ver dee jehaft, dan han dee unja de Bosch vejäten, dan gonen sajen: "Na, kaust nich noch du uk haben gonen?" Sajcht hee: "No, well wie leewa sajen: Hey, du hast eene sea feine Oabeit jedonen." Tja, nu, dan ieescht mol sikj freien fa daut, waut dee jedonen han. Nich emma fuaz losgrinsen äwa waut dee nich jedonen han. Un dan veleicht een Dach lota ooda soo, dan sajen: "Kjikj mol, soo fein aus du dise Oabeit hia jistren jedonen hast, wurscht du dee nu doa unja de Bosch uk noch wellen?" Weet jie, doa seen wie daut, daut wie foaken daut orrajchte wajch doonen. Un soo doo wie daut foaken met onse Frues, soo doonen de Frues daut foaken met äare Mana. Lot see ekj die noch mol dieses, onse Stow foawen. Un oba daut Dinkj es, wan see ieescht wudden dee doa de Loofsproak räden un dee wudden dee Dinja lowen, waut dee jedonen hauden, dan wudd daut opp eemol soo eene Endanis jäwen, dan wudden dee dän Moot haben, noch wieda waut to doonen. Ekj finj daut soo bie ons Läwen. Soo, nu go wie no daut fefte, un hia see woaren aul dee, dee waut doa jleewen, see haben nich väl Jelt, dee woaren daut hia wellen utmoaken. Oba wacht, wäajen hia, dit es soogoa fa Oame. Dit es soo fa waut nich väl Jelt haben. Un daut es Jeschenkja. Jeschenkja jäwen. Un soo kjenn wie ons doa, soo woo wie ons doa kjennen Jeschicht äwa haben, oba doa sent wie uk een Maun un eene Fru. Un dise Fru, äare Loofsproak wia een Jeschenkja uk. Un soo, na jo, ekj well daut hia fuaz kloastalen, daut es nich daut wie dise aule haben. Soo, ekj hab nich dise aule fief Loofsproaken. Ekj hab veleicht dree ooda vea von dee. Miene Fru haft dee veleicht aule. De näakjste haft veleicht twee. Oba wan wie woaren aun dee, waut wie weeten daut dee haben, wan wie woaren aun dee schaufen, wie woaren de Looftank hastich voll kjrieen. Okay, oba dise Fru un Maun, see sent uk aul eene lenjre Tiet befriet un see kjennen sikj oba uk nich vestonen. Dis Maun siene Loofsproak es nich Jeschenkja, soo hee jeft siene Fru uk kjeen Jeschenkj. Un de Fru, dee mucht sikj soo wenschen, wan see mol noch mol wada eemol Bloomen kjricht, ooda wan see noch mol bloos some waut kjricht, daut wudd äa soo ne Freid sennen. Un waut see dan uk daut äwagonen, dan woaren see daut aun, daut de Maun woat daut aun, siene Fru äare Loofsproak es Jeschenkja. Un dan sajcht hee, von nu aun wieda woascht du emma Jeschenkja kjrieen. Du woascht, ekj hab een bät vejäten, sajcht hee, twee ooda een Jeschenkj de Wäakj woascht du emma kjrieen. Dan sajcht de Fru, na, oba daut jeit je nich. Soo väl Jelt hab ekj kjeenmol, daut du kaust mie soo väl Jeschenkja kjeepen. Un dan sajcht hee, daut es uk nich, daut ekj nu emma woa fa die Jeschenkja kjeepen. Eemol hab ekj veleicht wua eene schmocke Bloom jeseenen, dan woa ekj dee aufplekjen, woa ekj die dee brinjen. Näakjstet Mol hab ekj veleicht wua een Steen jefungen, dan woa ekj die dän brinjen. Un noch näakjstet Mol woa ekj die selfst waut moaken. Ooda ekj woa die een bät een Breef schriewen. Weet jie, daut kjenn wie ons uk Dinja dolschriewen. Dee jeft dise Moot, sajcht hee, jrod fa dee, waut dee ermootjende Wieed, äa Partner dee ermootjende Wieed, Sproak haft, Loofsproak, ooda de Kjinja, sajcht hee, dan mol, wan du irjentwua ermootjende Wieed hieescht, wua emma du best, hab een natet Buakje met, un dan schriffst du daut opp, wan du wua ermootjende Wieed hast. Un dan deist du uk een Denkj haben, waut du aul to diene Fru jesajcht hast, un bruck mol eent de Wäakj, un du woascht seenen, woo daut woat endren. De Looftank woat voll woaren, un weet jie, eent hab ekj jeseenen, wan de Looftank es voll es bie de Fru, dan schelt daut äwa no de Kjinja. Un daut es sea wichtich, daut wie Mana, daut wie de Looftank seenen voll to moaken bie de Fru, un daut daut woat äwaschelen no de Kjinja. Un oba ekj well uk krakjt soo sajen, äwarauscht kaun et krakjt soo sennen. Daut kaun uk soo sennen bie dän Maun. Dän Maun siene Looftank es veleicht gaunz ladich un dee grunt emma un es doll mank de Kjinja. Dan saul de Fru veleicht mol unjasäkjen, waut es siene Loofsproak? Un dan daut, see kaun dee voll moaken. Un soo uk doot dit unjasäkjen bie june Kjinja. Un doamet well ekj nich sajen, nu mott jie ieescht seenen june Tank voll moaken, ah, jie kjennen june Kjinja leewen, no. Seet daut fuaz no, waut sent june Kjinja äare Loofsproaken? Es daut, daut see jlikjen Tiet? Ekj noom onse Kjinja, onse Junges, Sindach mol met rut, Sinnowent met rut to Freestikj. Un wie sauten doa un eeten scheene Donuts un drunken Koffe. Un waut wie doa soo saten, dan stal ekj an eene Froag un ekj froag dee: "Waut jlikj jie daut ekj doo?" Daut es waut miene Froag wia, bloos eefach soo eefach. Un daut gaunz ieeschte säden see, waut ekj noch hab krakjt en Denkj jehoolen, dan mol eemol, dan vetalden see mie krakjt, woo ekj mol eemol met an toop spälen deed un krakjt waut. Un dan sajcht de aundra: "Jo, un doa, ekj weet noch krakjt, doa soo, woo wie dan uk mol deeden toop spälen. Un daut jinkj mie soo scheen. Un doa, ekj wudd uk jlikjen soo sea, wan du mol wurscht met ons toop Kjoakj spälen. Toop." Un soo räden dee doa opp, eena no dän aundren. Un waut daut es jesajcht hauden, ekj wist krakjt, waut äare Loofsproak wia. See wullen Tiet. Un krakjt Aufdeenst, waut ekj dän ieeschten jenant haud, daut es quality time. Daut es, woo de Enjelsche daut nanden, wan wie daut dan äwasaten, daut es Aufdeenst. Un soo, daut es eene Tiet, waut see wellen haben. Dee wellen bloos eefach dise Tiet. Späl met ons toop. Doo mol waut fa ons. Un noch eena Lied waut see sajen, wie wudden et sea jleichen, wan du wurscht met ons toop irjent waut schaufen. Daut jeit ons sea scheen. Soo, ekj sach daut, soo, äare Leefsproak wia Tiet un Oppdeenst. Daut wia äare Leefsproak. Noch eena Lied waut ekj kaun onse Kjinja aula, wan ekj soo owes no Hus kom, un ekj saj, jie kjennen aula opp de Schoot vondoag, wan jie wellen. Un dee komen aula opp de Schoot setten. Ekj haud fief Kjinja opp de Schoot. Daut jeit soo scheen. Un dan dee vetalen mie veschiedenste Dinja, waut see bie de School beläft haben. Un äare Leefsproak es uk aunschieren. See haben dee meist aula. Oba eent, see woaren mie veleicht froagen, un uk wan ekj dee noch mol wudd een Hug jäwen, ekj wudd veleicht een Kuss aun de Back jäwen, daut es uk aunschieren. Daut es fa dee sea besonda. Daut hoolen dee emma aun Denkj. Un dee hauden eemol, hauden see mol nojeseenen, hauden see väle Kjinja, dee froagen dee, woo weetst du, daut dien Voda ooda diene Mama die leeft? Un dan eena, dee sajcht, ekj weet daut wäajen mien Dad jeft mie noch mol een Hug, ooda dee jeft mie noch mol een Kuss aun de Back. Un soo, ekj weet daut, daut dee leeft mie. De näakjste sajcht, ekj weet daut dee leeft mie wäajen dee nemt sikj Tiet fa mie. Un dee sett un dee haft veleicht eene Moltiet met mie toop un jo, de Tiet. De näakjste sajcht, ekj weet daut dee leeft mie wäajen dee jeft mie Jeschenkja. Un soo, daut sent dan dee, soo aule veschiedne Dinja. Ooda de näakjste sajcht, ekj weet daut, daut mien Dad mie leeft wäajen dee loft mie miene Oabeit. Un dee räakjent daut väl, wan ekj Dinja doo fa dän. Un soo kjenn jie utfinjen, waut es june Kjinja äare Leefsproak. Woo wie daut deeden es, ekj wudd onse Kjinja froagen, woo weet jie daut, daut june Mama junt leeft? Un doamet sajen dee die uk krakjt, waut äare Leefsproak uk es. Wan dee sajen, ekj weet daut wäajen dee deit dise Dinja fa mie. Ekj deed onse Kjinja froagen. Un fuaz sajen dee, ekj weet daut, daut onse Mama leeft ons, wäajen dee deit ons emma Äten moaken, onse Kjleeda rein moaken. Soo, doa wist ekj gaunz kloa, äare Leefsproak wia Tiet. Ooda daut wia de Oppdeenst, es Oabeit. Soo, daut es waut äare Leefsproak krakjt es. Un soo, ekj hop, wie haben ons hia kunt daut vestonen, daut wie motten unjasieekjen, waut es de Leefsproak, un wan wie daut woaren finjen, daut woat eene Endanis moaken en de Ehe. June Ehe woat nie jebuaren woaren, wan wie dit woaren oabeiden. Un dan oba, daut wie daut uk woaren nich daut Wuat Gottes toloten. Woo kjenn wie daut doonen, besonda wan daut es Tiet? Dan brukt daut, daut wie ons Tiet nämen un eefach, wie woaren met de Kjinja toop spälen. Un ekj well uk noch dän Unjascheet moaken hia eemol. Dee waut dan aul jratre Kjinja haben, dee jeit veleicht aul nich een Kuss aun de Back to jäwen ooda een Hug to jäwen. Dee woaren veleicht sajen, hey, soont hab wie nich. Okay, oba weet jie, wan daut Junges sent, dee jleichen veleicht noch mol een bät to wrestlen, dee veleicht mol een bät unjanämen. Daut es uk aunschieren. Un daut es eene groote Leew. Bloos, ooda du jeist doa verbie, du deist veleicht een bät aun Schella buksen, ooda bloos daut deit soo waut aun dee. Un eent well ekj uk sajen, de Froag wia doa jestalt worden, deit dee äare Leefsproak endren, wan dee von Kjint no een Teenager gonen, wua dee en de 10 Joaren sent. Un dee säd, soo wiet aus see jefungen hauden, deeden dee nich endren. Bloos, daut Dinkj es, soo aus wie ieeschtens räden wie kindisch, nu doo wie dolla aus jratre, krakjt soo deit daut bie dee. Ieescht wia daut veleicht een Hug un een Kuss jäwen, un daut wia aunschieren, daut wia daut veleicht äare Leefsproak. Oba nu es et veleicht dee mol unjanämen. Ooda veleicht met de Oarm dreien, veleicht met dee toop Baul spälen, ooda waut emma, nich? Soo kjennen veschiedenste Dinja sennen. Bloos, wan wie ons unjasieekjen, waut es daut? Un ekj weet daut bloos, waut fa eene Endanis daut jemoakt haft. Un dan woat de Leew denkjen, dee woaren voll woaren. Un dan woa wie soone Lied kjennen sennen, aus ekj aul räd von. Daut wie woaren, wan wie 80 Joa sent, dan woa wie gonen ons toop en de Henj foten un aula soo mootich un de Kjinja woaren daut selwje doonen. Un dan woa wie eefach kjennen een Licht sennen fa dise Welt uk. Soo, met dit woa ekj hia Schluss moaken. Ekj froag bloos nu noch eemol. Waut hab wie jelieet? Wie haben jelieet, daut wie veschiedne Leefsproaken haben, un wie haben nich aule fief, oba doa sent fief. Un wan wie dit woaren eewen, dan woat onse Ehe von nieem jebuaren sennen un wie woaren eene frooe Famielje sennen. Soo, dit es waut wie jelieet haben. Mucht Gott daut säajnen un ekj weet daut dee woat daut, wan wie daut soo woaren doonen. Soo aus ons de Varsch sajen deit, well wie nich bloos em Wieed, oba well wie uk em Dod. Un soo, wan wie daut soo woaren, Gott kaun daut säajnen. Gott met